Үтүө күнүнэн сайдам саха дьоно! Эһиги бу Дьокуускай биэриини көрөҕүт. Аҕыйах хонуктааҕыта биһиги биллэр дьоммут, поэт уонна прозаик Семен уонна Софрон Даниловтарга памятник үөрүүлээх арыллыыта буолла. Кыргызтык кэпсээн ааһар буллахха, Семен уонна Софрон Даниловтар Горнай улууһуттан төрүттээх саха литературатыгар сүҥкэн кылааты киллэрбит ини-бии буолаллар. Софрон Петрович педагог, суруналыыс, прозаик уонна народнай суруйааччы. Кини биллэр «Сүрэх тэбэрин тухары» романын билбэт киһи диэн суоҕа буолуо. Семен Петрович уостан түспэт тыллардаах, үйэлээх хоһооннору суруйан хаалларбыт народнай поэт буолар. Бу дьэ бу куораппыт тэбэр сүрэҕэр Ленин уулусса 36 дьиэтин таһыгар бу улуу суруйааччыларбыт суруйааччыларбыт аатын ааттатар памятник миэстэтин лоп-бааччы булла. Бүгүн биһиги бу памятник баар буоларыгар үлэлэспит дьону кытары кэпсэтиэхпит. Мин аттыбар архитектор Алексей Прокопьевич Самсонов турар. Дорооболорун. Дорооболор. Эһиги бу памятнигы скульптордар Семен Кириллович Прокопьев уонна Данил Лаврентьевич Чачайцевы кытары үлэлэспит дьон буолаҕыт. Бу улахан үлэҕит ситиһиитэ бу көстөн турар дьон дьүүлүгэр таҕыста. Хайдаҕай дьэ бу тиһэҕэр тиийэн бу маннык турарын көрөр. Оттон ханнык баҕарар үлэ кэмигэр кэлэр уонна хаһан баҕарар түмүктээх буолуохтаах буоллаҕа дии. Ол туһунан бу биһиги 5 сыл анараа өттүгэр хаҕылаабыт үлэбит бу маннык дьон көстүүтүгэр, көрүүтүгэр тахсыбытыттан үөрэбит уонна дуоһуйабыт диэх. Кырдьык улахан эҕэрдэ буоллун. Онтон бу буллаҕына саҕаланыаҕыттан кэпсиир буоллахха, туохтан барыта хаҕаламмытай? Ити бу үлэбитин туох 2015 сыллаахха Министерство культуры биллэрбит конкурсунан саҕаламмыта. Онно Семен Кириллович Прокопьев көҕүлээһининэн биһиги үлэбитин хаҕалаабыппыт. Онно. Ити үлэ туох этэ? Конкурс түмүгэ балтараа ый курдугунан, ыйтан эрэ ордугунан бүтүөхтээх этэ, инньэ гынан ыгым хоҕус буолан түргэнник үлэлээһин буолбута. Ол түмүгэр биһиги ити конкурска бастаан таххыбыппыт. Уонна ити үлэни оҥорооһуҥҥа көҥүл ыллахпыт дии. Онтон ол кыһыныгар кинилэр уже хаҕалаан үлэлэрин хаалаан Данил Лаврентьевич диэн саҕалаан үлэлэрин оҥорон барбыттара. Хас кыттааччы баар этэй, күрэх хайдах ааспытай? Итиннэ конкурска 4-5 хамаанда кыбыттыбыта буоллаах. Олор түмүктэринэн буоллаҕына ити комиссия көрүүтүнэн 9 киһилээх комиссия түмүгэр алта куолаһы биэ проекпытыгар биэрбиттэр этэ, биэ эскизпитигэр. Оттон иккис миэстэни буоллаҕына Огонеровтар диэн Намтан сылдьар дьоннор иккис миэстэни ылбыттара. Онно үһүс миэстэни Андросов Иван Степановичтаах командалар ылбыт. Бу күрэххэ кыттааһыҥҥыт эһиги бастакы холонугут буолар да маннык курдук? Уох ити уже иккис улахан үлэбит диэххэ сөп. Бастакы холонуубутугар биһи Семен Кириллович итиннэ Тыгын Дархан памятнигар орто дойдуга буолбут онно кыттыыппыт. Ол онно мин Семен Кирилловичтын онно саҕал дьэ билсибиттим онно. Онтон саҕаламмыта. Онтон саҕаламмыта биһи хамаандабыт диэххэ. Оннук эбиккит. Дьэ хайдах этэй? Оттон ити 11 сыллаахха буолбут конкурс онно Семен Кириллович мин туохха стройпроект диэн тэрилтэҕэ үлэлии сырыттахпына ким Роман миин кытта бииргэ үлэлиир Роман Лукин билиһиннэрбитэ Семен Кирилловиһы кытары. Онно кини бэйэтин бу конкурска кыттаары архитектор көрдүү сылдьар эбит. Онно кэлэн миин кытта кэпсэтэн бэйэ-бэйэбитин өйдөһөммүт уже үлэлээн бардахпыт. Онно Семен Кириллович вообще Аллах итинник үлэлэргэ дьаҕай эппиэтинэстээхтик сыһыаннаһар эбит диэн онно көрбүтүм. Олох туохха музейдарга сылдьан, литература хомуйан, ити ол хаҕана Тыгын Дархаҥҥа эмиэ туох бөҕө спектаклигин буола турар буоллаҕа дии. Онно баран таҥастарын саптарын музейдарга сылдьан көрөн, хайаан олох Ымпыгар чымпыгар үөрэтэр. Бэйэтин образка киирэн туран үлэлиир эбит. Вообще олох үчүгэйдик. Уонна. Холобура, бу партнертан да диэххэ, оттон холобура мин бииргэ үлэлэһэр киһиттэн миигиттэн кытары оннук ирдиир, оннук ирдиир этэ. Очону еще баатык тапсан бу үлэлэстигит да? Дьэ хайдах онно хайдах маннык тандемнастыгытый диэххэ, оннук үлэҕит хайдах быһыылаахтык араардыгытый? Оттон уопсайынан мин бу сиргэ олорооһунугар уонна туохха холобура архитектор быһыытынан бу композицияҕа үлэлиир буоллаам дии. Уонна бу постамент туох детализировка өттүгэр. Онтон образтарын биэрээһинин, туохтааһынын киһитигэр сыбааһынын игин Семен Кириллович бэйэтэ оннук оҥорор. Скульптор киһи быһыытынан. Сөп. Онтон буллаҕына бу памятник турар сирэ эмэ иһин мээнэ буотах буолуохтаах, манна эрдэттэн биллэр этэ да манна туруохтааҕа. Атын конкурска уже ыйыллыбыт этэ бу манна. Онно ити архитектуралар бэйэлэрэ эрдэттэн үлэлэһэн булбут сирдэрэ диэн буолар. Манна кинилэр олох үчүгэйдик табыллыбыт сир эбит диэммин саныыбын. Тоҕо диэтэргин бу манна бу рядом туохта бырааттыы Семен уонна Сопрон Даниловтар олорбут дьиэлэрэ турар. Уонна онно манан кэлбит барбыт сирдэрэ буоллаҕа дии. Манан тахханнар ровно тубу памятникка бэриллибит образ курдук баҕар бэйэлэрэ тахханнар манна киэн кэпсэтэн санааларын үллэстибит тигин да булуохтарын сөп буоллаҕа дии. Онон олох үчүгэйдик талбыттар бу сири. Өссө даҕаны туох бу сири эһиил бу проспект оҥоһулларынан сибээстээннэр барытын өссө төгүл көрүөхтээхтэр. Уонна ограждениетыгар бу лампаларыгар олорор сирдэригэр тиийэ барыта саҥалыттан оҥоһуллуохтаах. Дьэ бу памятник билигин турда, онтон ким көрөр-истэр буоларый? Бу маны куорат балансыгар бэриллиэхтээх тутуллар аак хуруллан барытан бүттэҕинэ, оннуттан куоракка ити памятниктар харыстыырын комиссияларын бааллар дии. Олор көрүөхтэрэ буоллаа дии. Уонна туох диэн мин баҕа санаалаах. Холобура сыл аайы ити памятниктарбы көрөрбүт курдук көрүүтэ-харайыыта суох курдуктар сорохторо баас ити алдьанан кээһэнэн бараллар ити бу мрамордара туохтар пьедесталлара хайыта барар хайыыр ону ремоннуурга сыл аайы кыралаан хаччы көрүллэрэ буоллар биир эмэ памятнигы ол хаччынан сыл аайы кыратык ремоннаан истэхтэринэ иһин көрүүтэ көстөргө дьонно көрөргөр сылдьаргар ордук буолуо этэ буоллаҕа республикаҕа биллэр дьоннорбут ааттарын үйэтитэргэ олох үчүгэй хамсааһыннар буолаллар буоллаҕа дии уонна оттон туох маннык үлэлэргэ уонна кыттыһарбытыттан биһи үөрэбит манна. Оннук буоллаҕа дии. Албан ааттар ааттана туруохтаахтар. Оннук. Эһиги улахан махтал буоллун. Бу маннык курдук хамсааһыннары оҥороргут бу олус наадалаах уонна үйэлээх дьыала буолар буоллаҕа дии. Улахан махтал. Аны билигин биһиги бу памятнигы оҥорон таһаарбыт, таҥан таһаарбыт скульптордары кытары кэпсиэхпит. Ол курдук памятнигы биллэр скульптор Семен Кириллович Прокопьев уонна Данил Лаврентьевич Чучайцев оҥорон таһаарбыттара. Семен Кириллович биллэр скульптор буолар, кини үлэлэрин бары бэркэ билэбит. Холобура, Октябрьскай уонна Ленин проспегын быһа охсуутугар турар академик Ларионов, ону таһынан опера и балета иннигэр турар Суорун Омоллоон, уонна Исидор Барахов курдук памятниктары оҥорсубут киһи буолар. Онон Семен Кирилловичтан бастаан кэпсэтии хаалыахпын баҕарабын. Семен Кириллович 2015 сыллаахха бу күрэххэ кыттар инициатива эйиэнэ бүттүбүт Аха, ону кэпсээн эрэ бу туох санааттан кыттарга санаммыккытый? Конкурс буоллаҕына кыттыахтаах скульптордар буоллахпыт. Ону хардарын эбээһинэстээх курдук буоллаҕына. Онно спорт курдук биһиэнэ. Хаана киирсиэхтээхпин, хаана кыайыахтаахпын диэн киирсэн иһэр буоллаҕына. Аны жюри быһаарар буоллаҕына. Ону хайдах буолла биллибэт буолла. Баар первый буолла, баар иккис, баар үс буолла, баар орто хаалан хаалар. Оннук аһа. Маҥнай эскиз оҥортугун ара уонча эскиз оҥорбутум буолла. Онтон буолла дьэ талаҕын хайта ордук буолуо диэн араас идея буола киирэр буолла дии. Хороҕор олорон донорон оҥорон, хороҕор иккэннэрин олордон, хороҕор иккэннэрин туруоран, онтон буоллаҕына биирдэ маннык решеткалаах гына итинник гына идея киирбитэ. Ону оҥорон көмө үчүгэй курдук этэ. Дьоҥҥо көрдөрбүтүн сөбүлээбиттэрэ. Онтон конкурска биэрдэхпит, эмиэ бастакы миэстэни ылбыппыт. Онтон ити оҥорорго оттон ол биэс сыллааҕыта оҥотторуох буолуттар, онтон бэйэм финансовый бакала хаалларан испиттэр. Оны биэс биһи буоллаҕына бу дьонну түөрт-биэс сылын ыраах түрөсө баайбыт. Уонна бара мастерскойга таахаппыт онно барааллар. Онтон буолла ити быйыл бу Сопрун юбилейа буолан онно котооннор Айсен Николаев, Айсен Сергеевич Николаев этиитинэн уонна Габышева Тура суутунан, Ил Түмэҥҥэ тура суутунан үп-харчы көрүнэр оҥоттордулар. Онтон бу хамаандаҕытыгар Данил Лаврентьевич хайдах ылбыккытый? Данил Лаврентьевич биһи урукку үлэбитэ куруук үлэлэспитэ. Уонна туохха исполнение куруук үлэлэһэр. Оттон буоллаҕына кини бу үлэҕэ буоллаҕына хаама хааланыаҕыттан бүтүөр да үлэлээтэ. Уонна Красноярска баран өссө барытын кини куттарда. Мин кыайан барбакка хаалбытым. Биһи аамастаан аамастаан бу кутууга форма уһуллар гипсэннэн аамастаан бу туойунан сыбаан улахан масштабка таһааран бараммыт форма устууппут форма уһуллар онтон дьэ бэлэмнэнэн бартан бэлэмнээн Красноярскай куоракка ыытабыт. Айнаан тиийэр онтон ратах тиийэммит Красноярскай куоракка бастакытын тиийбиппит. Ол иннигэр бу Улан Дьаакута сылдьыбыппыт. Красноярскай куоракка бастакы тиийэммит билсэн, көссөн, хаҥа көссүһүү, хаҥа дьоннор, кинилэр эмиэ технологияны кутааһаллара олох атын, улан олох ураты диэххэ. Уонна дьиэ атыннык куталлар. Итинсикат диэн куталлар. Манна буолан буорга куталлар. Олох атын система. Ол иһин Красноярская Ол иһин Красноярская. Красноярскайга үлэлии мастердар, тойоттор, ол кутууга үлэлии дьүзүннэр. Бу иннигэр Москва куоракка үлэлии дьүттэр. Улахан итиини заводка. Ол онтон көһөн кэлэннэр бэйэлэрэ кынаттананнар улаатаннар Красноярскай куоракка хаҥа литейка диэллэр. Литсип диэн. Мисэммит. Онно тиэмит кутууга дьаһаҕаланар. Кутууга аамастаан ол формаларбыт тиэллэр, ону формаланы воскалыыбыт. Онтон воска көннөрөөһүнэ бар, хас биирдии тыҥыраҕын илиитин, чыттаатын бартын көннөрөбүт, ыраастыыгыт. Онтон дьэ литейный форма оҥоһуллар. Литейн барыта кусковой буолар, памятник. Кусковой кутуллар. Кусочектартан маннык кусочектартан хомуйаллар. Барыта кыра кыра ону сваркалыылар барыта. Оннук сваркаланар, барыта хомуллар. Кутуллар, онтон кутуу барыта фигураларгын куппукун кэннэ онтон таҥааһын хомуйааһын саҕаланар. Хас биирдии кусочектарга көннөрөҕүн, кини хин бир итии кутуллан кыратык имиллэр, хомуллар, ону барытын көннөрөҕүн. Онно бile баран үллэһэргэ эбэһээт барыаххын наада эбит. Просто ыытан кэбиспэккэҕин бэйэҥ көрөн истэн, иитэн такайан таһараҕын бу бир. Онно харакы харатын курдук харыстаан илдьэ кэллигит. Илдьэ кэлэн. Онтон материалын туһунан кэпсиир буоллахха, бу талбыккыт буолуо дии, иһин бир. Туох материал, хайдах өҥнөөх буолуохтааҕын дии. Бронза, оттон чуоккай бронза буолуохтааҕа бастакыттан. Ото туонун буолаанын араҥалар быһаараллар. Ол кутааччылар бэйэлэрэ араҥ. Химикатынан краска буолбатах. Химикат, химический реакция барар. Туону эмиэ алдьархай ыарахан диэххэ сөп. Киһи табарга олох эриэн, эриэн буола турар. Биһиги көрдөх арыы сырдык гыннахха эмиэ табыллыбат, дьонун чыттаата эмиэ көстүбэт буолар. Ону эмиэ тугунугар ынырык улахан внимание ууран, дьигинэ улахан эмиэ хайда эрэ хатаннаҕына эмиэ уопсай көстүү суох буолан хаалар. Хэбэн Кириллиһи кытары үлэҕэ ылбытыттан уонна үчүгэй баҕайы устудьуоннуу сылдьыахпыттан ыла такыллар чочуллан хас биирдии үлэтигэр кыттыһан Онтон үөрэнэн, эмиэ киниттэн опыт ылаан булан, ынырык улахан багаж. Миэхэ эмиэ ынырык хас биирдии үлэҕэ киирэммит, хайдах сыһыанын, хайдах кэпсиирин, хайдах эскиз токкуйданара, оҥоһуллан, чосуллан таххарын көрөргө эмиэ аан бастаан туох оҕо сыта. Интэриэһинэй баҕайы, ыараханнардаах, токкуйдуу, киһини токкуйдуута үөрэтэр. Оннук гынан үөрэнэн-үөрэнэн үчүгэй баатык саҕахтар оҥостон биир улахан үлэни иккиэн оҥороммут олус үчүгэй. Мин элбэҕи биллим диэххэ сөп. Ынырык элбэххэ үөрэнним. Эһиги обраһын хайдах көрбүккүтүй? Бу холобура Данил даҕаны иһин кыттыгастаах буолла дии. Иккиэн үчүгэй бааты миэхэ кэпсээн эрэ бу хайдах обраһын, бу туохтарын, бу памятник туоҕун, көстүүтүн барытын хайдах толкуйдаан? Обраһын буларга оттон кинилэр үлэлэрин ааҕаҕын. Ити ким Софрон прозатын, Оттон Сэмэн поэзиятын уруккаттан сөбүлүүбүн, уруккаттан ааҕабын. Онно буолан биографическай кинигэлэрин мин аахпыттым. Онно буолан аймахтарын кытта сибээсте суппут, кыргыттарын кытта олор кэпсииллэр, бу маннык этэ, оннук этэ диэн. Онно буолан ол саҕана маҥнай кэргэнэ баар этэ. Ол гынан баран этэ бу хомойуох иһин бутайга тиийбэтэҕэ. Онно эмиэ хаасканан ыытан эмиэ сөбүлэтэр этибит. Ону консультациялыылар. Тоҕо биһи көрбөтөх дьон буоллаҕа. Таах манна хаасканан эрэ көрөҥ, уонна кинигэнэн ааҕын. Кинилэр элбэхтэн мастерскойга үлэһэдибиттэр уонна сөбүлээбиттэрэ маннык этэ, оннук этэ диэн. Онон бытааста. Элбэх киһи манна кыттыстаҕа. Биһи эрэ буолбатах. Иккиэн тэҥ баайыылаах дьоннор. Иккиэн государственнай премия лауреаттара. Аны буоллаҕына холобура биирин одна аастаххына биирэ били ханна эрэ подчиненнай курдук буолан хаалыах курдук. Ол иһин буолла миэхэ оннук варианнар бааллар этэ. Онон баран мин маны иккиэннэрин туруорарга эскизка онну үлэлээбитим. Аны иккиэн таҥ баайалаах дьоннор тэҥник туруохтаахтар. Романтик дууһатын көрдөрбүккү Ховрой Семен Петрович киэнин, онтон Софрон Данилов бу туох дуоспуруннаахтык турар уонна иннин диэки маннык хааман иһэр курдук хабара политика көстөр. Ону иин барытын хайаабыт буолтааххыт. Это характердарын үөрэтаан. Семен отон лиригэ биллэр буоллаан. Ол лирическэ туруохтаах, оны маннык тутан турар маны листер, поэтическай листер курдук тахаллар. Оттон кимин буоллаа характерынан ол атын буолла Софрон. Дьиппиэн иҥин хоҕус киһи буоллаады. Оны иккен Союз председателин үлэлээдибиттара. Оттон обраһын көрдүр буоллаанна. Ону куруук күн үлэлээххин хороҕор ханьытыаххан наада. Нэдиэлэ курдук тохтуугун. Онтон буолла кэлэн көрбүтүҥ олох атын хараххынан көрөҕүн. Оччо буолла эмиэ көннөрөн киирэн бараҕын. Элбэхтэ көннөһөллөр. Биир эрдэ ылан баран манна оҥоргунан бүппэт. Ол иһин сылы быһа үлэлиир. Сотору-сотору кэлэн көрө, онно дьоннорго көрдөрөҕүн, балай уларытаҕын. Аны биирин уларыттахха атыны эмиэ уларыйан баран хаалар. Ону төттөрү-таары бурда катаайдыы сылдьар. Ити Барахова оҥорорбутугар бу кэмин айымньын улаатахпыт. Исидор Никифоровичка. Онно буоллаҕына суумкатын маны түөртэ-биэстэ көннөрбүппүт. Аҥардас суумкатын, аҥардас суумкатын. Ону сваркатын уларытаҕын, тимирин быһаҕын, уонна хат маннык уларытаҕын, оннук уларытаҕын, итинник уларытаҕын. Ону гынан булаҕын. Ону движениеҥин тахар, пластикаҥын тахар буоллаҕа. Барыта ону көрөҕүн. Пластичнай буолуохтаах. Скульптура буоллаҕа. Браабылата элбэх буолуохтаах. Браабылата элбэх. Академияга үөрэтэллэр, ол Суфика институтугар үөрэннээммит. Москва алта сыл үөрэммитим. Аны үөрэтэллэр барытын. Конкурска кыттыбыт үлэҥ уже документ буолар. Онтон уларытыахтаах. Потому что уже ону ылыннахтара дии. Ол быһыытынан барыахтаах. Ону буолла холобура хозсовет баар этэ ону хонтуруоллуохтаах этэ. Ону хозсовет суох, онон хадах баарар оҥороллор дьонно. Төбөлөрө туох түһэр даҕаны оҥорон мээнэ аҕаан турар эһэ. Ону билбэт киһи кэлэн тутар, аак приемка баттыыр. Оттон эһиги холобура бэйэҕит скульптор быһыытынан маннык академическай үлэн үлэни оҥороҕут уонна бэйэҕит эмиэ тугу оҥороҕут дии творческай курдук үлэлэри эмиэ оҥороҕут дии. Оҥорон. Ол уратылара бааллар дуо? Олох уларытыы. Уратыта элбэх. Тоҕо этахха буоллаҕына заказ буоллаҕа дии. Ол иһин заказчикка сөп гына оҥороҕун. Ото творческай буоллаҕына свободнай буоллаҕа дии. Бэйэҥ ис дууһаҕыттан оҥороҕун. Ону буоллаҕына мин куруук этим бу туохха ити выставочнай үлэлэри уулуссаҕа таһаарыахха диэн сквердэргэ иҥиннэргэ. Ол интэриэһинэй буоллаҕа дии. Оттон маны төһө да дьон элбэҕи оҥорбуппут иһин куораппытын киэргэтиэхпит суоҕа. Ол творческай үлэ, онно арааһынай үлэлэр бааллар. Илиитэ суох дьонно диэн ол бу арааһынай формалаах, онно модернизм иҥэн барыта киирэн эрэр. Билигин көҥүл бардаҕа дии, урукку курдук социализмтан олорор татым буоллаҕа дии. Иннинэ билигин көҥүл буолан арааһынай оччоҕуна куораппытын тириһинэ буолар. Онтон холобура регион-регион уратылаах да? Уратылаах ол. Туох уратылааҕый? Холобура бурятиялар буддистар буоллаҕа дии. Онно буддистка үлэлэр элбэхтэр. Биһиэнэ буолан, билигин аны туран информация элбээн, били аан дойдуну бөдөөн барыта кэрийэр буолан, барыта почти майгыннаан баран эрэллэр. Биһиэхэ эмиэ ол бу сюрреалистическай үлэлэр киириэхтээх буолаахтар. Биир социализмынан маннык хабынан баран олоруохтаах буоллах. Куруук биири оҥорон. Сайдан иһиэхтээх буоллах. Онтон дьэ бу Семен уонна Софрон туоҕун Даниловтар памятниктарын хайатахха эһиги ситиспит туохтаабыккытын, былааннаабыккытын, сыал-сорук туруоруммуккутун барытын ситистигит. Ситиһэн. Кылаабына дьоннор сөбүлүүллэрэ наада. Миэхэ хас да киһи звонить гыммыттар уонна Ити Николай Егорович эмиэ кэлэн илии тутан эҕэрдэлээтэ. Үчүгэй пааматынньык уонна характердарын эҥин таппыккыт диир. Иккиэннэрэ тус-туһунан дьоннор оруобунан Николай Лугунов эмиэ кэлэн эппитэ иккиэннэрэ тус-туһунан дьоннор этэн тус-туһунан оҥорбуккут үчүгэй диэбитэ. Онно истэр үчүгэй биһиэхэ. Марын ахтан аһарбыппыт курдук, бу памятник турбут сирэ мээнэ буолбатах. Тоҕо диэтигин памятник аттыгар Семен Петрович уонна Софрон Петрович олорон ааспыт дьиэлэрэ турар. Мин аттыбар бу Даниловтар ини-биилэри кытары алтыспыт поэт, Российской Федерация суруйааччыларын союһун чилиэнэ, Ойуунскай премия лауреата Николай Егорович Винокуров Урсун турар. Здраволорун. Эһиги бу Даниловтан иҥиирбиэлэри кытары алтыспыт киһи буолаҕыт. Ол алтыспыт кэмҥитин кыратык ахтан аһарыахыт Мин 78 сыллаах, 77 сыллаах уонна 78 сыллаахха Семен Петрович суох буолар диэри холобура икки сыл кэриҥэ курдук правлениеҕа бииргэ үлэлиэхпит. Кини миигин уус-уран литературнай пропагандалыы бюро диэн тэрилтэҕэ сэбиэдиссэйинэн ылбыта. Инньэ гынан биһи правление бииргэ үлэлээн турабыт. Оттон Софрон Петровиһы кытта үс сыл курдук бииргэ үлэлээбиппит правлениеҕа. Инньэ гынан мин кинилэри уруккуттан билэбин уонна уопсайынан этиэххэ наада бу олорбут дьиэлэри бастаан кинилэр Сайсар Сайсарыга Аҕалара тутааччы этэ, уус киһи этэ, иннигинэн дьиэ туттаннар, кинилэр онно Мойкускул олорор диэбиттэрэ. Софрон Петрович уонна Семен Петрович иккиэн бииргэ кэргэннэринээн биир дьиэҕэ олорор диэбиттэр. Онтон дьэ бу дьиэ ыланнар, оччолорго бу дьиэлэр бу билигин көстүүтэ туоҕун иһин аамай биир бастыҥ дьиэлэр этэ билигин памятник турбут сирэ буоллаҕына Семен Захарович Барыыһап олоро сылдьыбыт Гаврил Иосифович Челяп олоро сылдьыбыт дьиэлэрэ этэ. Бастакы таас дьиэлэр бытта Бастакы таас дьиэлэр. Бу проспекка аттан хаамай улахан улахан дьиэлэри буоллахтара дии. Это кыдлы элита дьиэтэ Элита дьиэтэ. Кирпичэнэн оҥоһуллубут дьиэлэр. Кирпичэнэн оҥоһуллубут дьиэлэр. Иннигинэн бу бу дьиэҕэ көннөрү олорон ааспыт эрэ буолбатах уһуннук олорбут дьиэлэрэ. Онно буола манна дьэ олорон эрэ Сопром Петрович холу сүрэх тэбэрин тухары диэн биллиилээх романын суруйбута. Семен Петрович аан дойду биллибит хоһооннорун суруйталаабыт дьиэлэрэ. Бу ровно бу онно кэлэн турабыт. Бу билигин маҕаһыын буолан турар Семен Петрович дьиэтэ. Оттон Сопром кини арыы арыы дэтитики баар. Мемориальный доска чуйбатык баар. Мемориальный доската буолабы турар. Семен Семен Петрович киэнэ манна биһиги тон Семен Иванов үбүлүөйдэрин аайы кэлэн манна горнайдары кытта онно Саха суруйааччыларын союһа буолан манна куруук сибэкки уурабыт. Сыл аайы манна кинилэр төрөөбүт күннэригэр Онно мин этиэхпин баҕарабын бу Семен уонна Сопрон Дайылап памятниктарын аһыллыытыгар хаамай улаханы оҥорбут дьонноттон биирдэстэрэ Семен Петрович уонна Сопрон Петрович халҕааччылара саха народнай поэта Наталья Ивановна Харлампьева буолар. Кини хара маҥнайгыттан туруорсуута бу ото биһи бары даҕаны биһи көлүөнэ бары даҕаны ол үлэлиир дьоннор бары Сэмэн уонна Пурон Даниловтарга памятник баар буоларыгар уруккуттан баҕара саныыр этибит. Ол баҕа санаабыт туолбутугар, үрдээх өссө толоруллубутугар улаханнык үөрэбит. Онон Наталья Ивановна хара маҥнайгыттан былааныттан ыла бүтүннүүтүгэр киирсибитэ уонна бу туруох хас туруор диэри. Ону онон кини аата хайаан даҕаны бу памятник аһыллыытыгар ааттаныахтаах. Ким Семен Петрович боттугар олорбута, Сопром Петрович утарыта. Икки икки эрэ туохта квартиралаах дьиэ. Алларааттан киирдэххэ, икки уон төрдүс уонна уон бэһис квартираларга олорбуттара. Ону Семен Петрович буоллаҕына кэргэнэ бу утары ити ректорат дьиэтигэр урут библиотека баар этэ. Ол онно кини университетка библиотекатыгар кини абонемеҥҥа үлэлээбитэ үйэтин тоҕору. Анна Семеновна сүрдээх үчүгэй киһи. Туох да сүрдээх культуралаах дьоннор иннигинэн нуучча улахан улуу уһуруйааччылара бары кэлэннэр Семен Петровичка дьиэтигэр уотура сылдьаллар этэ. Солоухан кэлэ сылдьарыгар кинилэр даачалара мин баар этим. Эмиэ ону онно аан бастаан кэпсэппиттэрэ Өксөкүлээҕи хайдах нууччалыы тылбаастыыр туһунан кэпсэппиттэрэ. Биир дойдулаахтара бырааттарын кэриэтэ киһи Афанасий Николаевич Осипов бары манна сылдьыбыт, бары түһүлгэлээбит. Ону таһынан нуучча улахан суруйааччылара бары кэлэн Һэм Петрович квартиратыгар, Хабром Петрович квартиратыгар ыалдьыттаабыт, кэпсэппит-ипсэппит дойдулара. Иннинэн бу саха норуотугар улахан сибитиэй дойду бу. Диэн бу дии төһө өр уһуннук турара буолла биллибэт гынан баран оттон бу баарын бу дьиэ баарын тоҕору ити памятник холобур уһуох да буолан хааллаҕына памятникка олох дьиҥнээх олорбут сирдэрэ үлэлээбит олохторун улахан аҥаара аһарбыт сирдэригэр турар диэн саха норуота өйдүөн наада. Памятник арыллыыта биһиэхэ барыбытыгар улахан үөрүү эрэ буолбатах. Саха норуота бүтүннүүтэ киэн, киэн туттар дьонноро этилэр. Ону ааһан этиэхэ наада сахалартан кинилэр бу иккиэн Горькай аатынан государственнай бириэмэни ылбыт, ылбыттара саха дьонуттан иккиэлэр эрэ. Сэмэн уонна Сопрун Дайылаттар. Онон буоллаҕына аны Сэмэн уонна Сопрун Дайылаттар нуучча суруйааччыларыгар уонна бу аан дойду атын да суруйааччылар бырааттыы республикалар суруйааччылары улахан ааттаах-суоллаах, авторитеттаах дьоннор этилэр. Иннигинэн бу кинилэр олорбут сирдэрэ бу биһиэхэ сибитей миэстэ буолар. Онон хара маннагыттан итини биһиги Николай Алексеевич, Николай Алексеевич Лугинов, мен уонна Наталья Ивановна буоламмыт бу кинилэр олорбут дьиэлэрин аттыгар памятник турара тоҕоостоох буолуо диэммит хара маннагыта кэпсэтэр диэбит уонна ол онтубут бу күннэргэ үрдээх үчүгэй баҕайы күһүн күҥҥү ыраас ылааҥы күннэргэ турбута үрдээх үөрүүлээх. Памятник туһунан этэ характерын иин таппыт да характердарын. Олус үөрдэ биэрбит диэн аатын мин ким осонан кини бөлүһүктүү толкуйдаах киһи Семен Кириллович. Ити туох скульптор быһыытынан. Ол иһин Семен Петровиһым буоллаҕына сымнаҕаһын, поэтическай дууһалааҕын, улахан киһи буоларын, ол иһигэр кыратык даҕаны баҕар ити салалта, салалта оччотооҕу хаҕыс соҕус салалта биир партияла партия баһылаан олорор кэмигэр наһаа утук өрө туппатахтара. Ол ону хайдара көрдөрөр курдук мин эһигиттэн көҥүлбүн өссө халлаан диэки хайдара бу таҥара үрүҥ аар тойон диэки сахалартан аан бастаан иччилэр тустарынан суруйбут поэзиялаах киһи Сэмэн Петрович буолар. Ити билигин көҥүл курдук оччолорго эбискэ кэмҥэ оннук ким да уруйбат этэ. Ону буолан Байанай туһунан туох туһунан барытынан уруйбута хатан тэмиэрийэ туһунан уруйталаабыта ол онтуну хайдах өйдөөбүт курдук туттан турарын мин наһаа олох сөбүлүү көрдүм. Дьиҥнээх кини итинник сэбэрэлээх киһи этэ. Оттон Сопром Петрович буоллаҕына улахан туох оратор, улахан трибун, бүтүн Россия дьонноро нуучча уруйааччылар бары үгүрүйэр киһилэр этэ. Оннуттан иккиэннэрин этиэххэ наада. Улахан общественнай государственный деятеллэр этэ диэн этиэххэ наада. Онон саха норуотун лидердэрэ этилэр. Сопрону бу саха норуотун ыраас суобаһа диэн кини саха конгреһин салайбыта кэнники Семен Петрович онну тиийбэккэ хаалаахтаабыта. Ол гынан баран дьэ бу биһиги литературабытын, биһиги урукку үөҕүллэ сылдьыбыт Өксөкүлээхпитин, Лампабытын, Неустроевы, Ойуунскай дьиҥнээхтик тилиннэрбит дьоннор иккиэн бу Сэмэн уонна Сопрун Дайылаттар буолаллар. Уонна саха литературатын үрдүккэ таһаараннар, холобур, тылбаастары тэрийэннэр, Солоухин курдук киһинэн бу кими Өксөкүлээҕи уонна Алампаны тылбаастатаннар, аны туран буолаҕына олоҥхону тылбаастатаннар, Ойуунскай олоҥхону тылбаастатан. Ити үрдээх улахан героизм дии саныыбын мин. Онон буоллаҕына саха норуота бүтүннүүтэ сүгүрүйэр, саха норуота буолбатах Россия норуоттара бары сүгүрүйэр сирдэрэ буолуо, бу памятник буолуо, дьон тоҕуоһар, үөрэр-көтөр түгэннэргэ сүрдээх элбэх тэрээһиннэр ыытыллыахтара диэн испэр улаханнык үөрэ саныыбын. Манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Куораппытыгар өссө биир бэлиэ пааматынньык баар буолбута киһини олус үөрдэр, албан ааттар ааттана, үйэтиллэ турдуннар. Хас күн аайы 11 аҥар чаастан бу Дьокуускай биэриини көрөргүтүн умнубан, көрсүөххэ диэри.